Están saliendo más grandes. No, si ya va a entrar ya, si ayer entró con poco. Medio cruzado, ¿no? Sí. Bueno, a ver. Pico. Un jure, una caballa. ¿Nani? Traigo. Oye, ¿la con ahí, igual? Yo le pasé el vinil. Ay, weón, sacate. Pero le quedó el jurel bonito. Asegúralo al tiro, Ángelo. Al balde. Se le cayó la galla, pero aseguró el jurel. Están echando. Empezó el acto. Mira el lobo. ¿Qué está comiendo el lobo? Ay, hijita, se me cruzó. Se me... Ay, bueno.
Ahí. Sí. ¿No, güey? Dale. Ay, weón. Hoy tan loca. Pura caballa, no quiero caballa. Ya que se caiga. Estoy ni ahí con las caballas. ¿La que vuelve con el viejo? Sí, era nomás, sí. Tenía una hora. Jesus. Bleh. Ah, me pica. Está entrando hasta caballa. Creo que lo juré. Abajo de los niños, ¿no? Eso, pica, pica. Eso. Pica, pica. Ah, no me picó el culo. Ahí está. Eso. Ya estaban probando el espejo los hueones. ¿Cuánto los tiran? Hablé con los hueones en la pública y está.
Menos cruzados. O yo lo salto mejor. Espérame, estoy ocupado. Ya. ¿Qué vas, Ángelo? No se le cae el celular. No se le cae el El celular. celular, mira, se le va a caer. Ahí, come ahí. Se fueron los weón. Tienen que entrar de nuevo. Bájale. Se te fue. Venga, venga, venga.